Milian te chanchin hi ma sang atang to in mi te ngai ven ani a anom tak takem ti te le ma sang thon thu mai mai ani ti te chu mi te na an ngai dan tlang lon fi hlei thei si lo te ani a chung zo na te chu kan mi zo te azirin a chan na po adang lam thei hle bok ome chung lam chu tun tuma kan en tur ero ani chi lawa tun tuma ero hi chuan Milian te Sulhnu ni an hriat an hmuh chu amak tak tak te kan en hodon ani di Ozarks Milian te chanchin le an Sulhnu an hmuh na belchian hlei thei to si lo te hi atam hle a lar tak pakhat chu Ozarks lui atanga mel somli vela hla a in satu pakhatina a hmu nia an soi hi ani a kumsang kha zakwa somthum le pali vel kha ni in huan nei tu chuan in sak atuma chu in sak tumna laya chuan ok thing pakhat chu hmu in chu chuan adal deuh awangin an kita a chutia lei an han lai rual chuan mi pasari ru ro hi an lai chuak ta hlau maya an zinga pakhat thei chu alian fal hle a fitriat chuang fe tur hi ani a heta an ru ro lai chuata hi da khomin phum that le vek ani ta a masela an phum na lai takhi hriat chian hlei thei ani to lo ani he chanchin po hi a hun laya chanchin bular tak pakhat Springfield Daily News ina ati chu atanga an hriat ani a han thui vio ma sela a in sakna lai le heng ru ro ho a phumna la hi hriat hlei thei ani to lowa an fia hlei thei ta lo ani West Hickory Pennsylvania Milian ho chanchin an soi zinga po hemi big hi chu mi te ngai ven le zual ber pol ani a chan chu heng ru ro tam zok an hmu chuata hi fit ku atanga fit som bor velte an ni a chu tiang em in amakalo ve theya keini ang fit nga le tlema sangina fit som bor vel ru ro amakalo lo ti kha ai me chi em phei chu ka hrelo na in West Hickory muna an chanchin bu Oil City newspaper anti kumsang zaria somsaria anlo ti chuato chuan ru ro lian tak tak ba ka manlai manro lian tak tak he muna hian lai chu ani thu an ziaka chung zinga chuan thir lukhum lian tak le fit kualaya sei chemte atel boka han en mei po in nipa ngaina an man atan chuan alian ma ani ti a hria thei ngalani helai mun hi an lai zel na chuan asul hnu ni om turte an lai chu bel zela heng man ro mang tu hi alo bera fit som pariat vela sang ni tura hriat ani bok Ecuador muna Ecuador muna Milian Sulhnu an hmu po hi alian hem hle a aru ro tak ero hi chu mu chi alawin om na hlui ero chiang takin alang ni in an soya fit som ni le panga chuang seta sang tura te ani a an soidan chuan helai vela chengte hian kumsang khat zakwa samruk le pali bor vel khan huma saberin chung ho chuan pui thiam an hriatira Father Carlos Vaca anti chuan heng ru ro ta hi a in lama a hon ta a ti chuan Australian artifact researcher Cross Dona in enfia turin akol sun zom tabok ani heng ru ro ta hi akim to lo hle thunga alan dan mei chuan fit som ni le panga zeta sang ni thei tura rin ani a heng ru ro atang hian DNA lak chuatum ni ma sela lo cham ani bok ma sela Milian Sulhnu le ru ro ani rin na ero alian hle a an lai chuan a mun po hi helai vela chengte chuan Milian than mual tia a ming an phu sak ani Lake Delivan skeleton Lake Delivan bul nai vela hian Milian Sulhnu kumsang khazaria somnga bor vela tang khan mu ani thu soi a om to a kumsang khazakwa somriat le pakhat khan New York Astalan khopui hluya kumsang li vela upa milim ru ro mu ani thu a in ziak boka he a mutu te hi Smithsonian Institute a scientist te a hun laya ru ro zir thin te an ni a hemi hnu kumruk na hian Milian Sulhnu ni a an hriat mu ani thu tarlan ani le a heng ru ro an da khom te hi fit ku atanga fit som vel zeta lian te an ni hlom ani hemi baka hian New York Times chuan kumsang khazakwa som pahni le som pali in karkhan puang le in Milian Sulhnu ru ro som pariat zet chu Lake Delivan muna mu ani thu an ziak le ani Colorado luibula April sang khazakwa le pakwa Arizona Gazette ina ati chua chuan GE Kinkoit an Colorado lui an Vietnam mel khat vela thui kwa a mu thu le chu ko chuan puk dang lam tak apo poka an soidan chuan manlai manro chi sang sang ba ka thuziak le lunga thit in ziak te mu ani a
chu baka chuan mami fit ko zeta sang hmutel ani poka he hian USA lama po manlai misang te kha an lo lut thla ti rinna asiama ma sela heng an thil hmu chu ata hi tuna hian khongeya om hriat ani to lawa an hriat chun chu kon koita thuziak anu chia chau hi ani a nima sela sarkar chuan helai hmun hi a chan soi chiang lawin mi te tlo po a phal lo thung ani Catalina Island California hi hetiang Milian le an Sulhnu lampanga hian punlang sar tak pakhat ani a Channel Island anti zinga pakhat Catalina Island hian mi ta ngai ven a hlo boka he thlir kar le Milian te hi archaeologist pakhat Ralph Ginten an he thlir kar alu atang hian a intrana kumsa kha zakwa som pakwa le sa kha zakwa som thum inkar khan he archaeologist hian manlai mi te in phum thin na hun zaria zet a mu chuka chung zinga chuan ru ro sang li chuang a mu chuk boka heng aru ro mu chu zinga hian pakhat danglam le lian bik tak a oma he hi ama chuan manlai mi te an lo om thin ti fiana ati vengat ani the San Diego Mummy California rama tho hian fidriat le inchili alian mami chu San Diego hmuna lai chu ani ve boka he mami lian takhi kumsa khazria sangko le panga borvel khan mu ani a Californian Indian ho ruang ni tura ngai ani phota Smithsonian Institution lama expert ten amami hi anjir chiana chuan kumsom pathum zet nuwa Indian ho mami ani lauti an mu chuakta a manlai Milian te ruang ani ti in thu chu an siam ta boka an soi zel dan chuan he mami ruanga hian gelatin anti chu mantel ani bok ani centimeter somthum le pariata sai kut zungtang Egypt rama he kut zungtang lian tak hi mu ani a he kut zungtang chanchin hi mar sang ni le som pani ver khan aron lar luaya an han bel chian chuan kumsang ka zakwa somriat borvel de ya an mu to kha ani thunga George Parry anti chuan soin a soidan chuan chu kut zungtang chu Egyptian pa pakhat upato takin akol thule chu pa chu manlaya than rok thin chung kwa zinga telve ani thu a soitel boka Spari chuan chu pa chuan kut zungtang lian tak chu a hmu tir thule lakson a phal lo awangin a thla chi alak thu asoya hemi tum hi hemi te pahni in hmu na hun ber tum hi anita a hnulama chu pa an zu zon chuan an hmu to lawa a kut zungtang omna po chu an thre to lo ani engpo ni sela he kut zungtang hi fit khat le in chi ni zeta lian ani a anei tu chu Milian tak ani yang ti arin thei ani Giant remains of Varna, Bulgaria. Varna hmuna hian hetiang Milian Sulhnu vel hi manlaya tang to in an chanchin soitur a om to a kumzabi pariat na le pakona velai khan Chasian ho anti chu helai vela hian an oma ahmalam kumsang sari vel ero chuan Greece ho le Rome ho chu helai vela hian an ko sachin anga ngai ani thung voin thleng hian ru ro chi sang sang mu chu to ani a he thala khi atak tak ani amti hriat ani lawa a video te po hi aomtel nge nge a ru ro tam tak an mu chu to hian Milian te anom rinna atilian hle ani Giants of Death Valley manlai mi te thon thu ron suana ang hiala an soi ani a kumsang kha zakwa somthum le pakhat borvel khan Bruce Russells anti papakhat hi omin Russells a chuan he Death Valley hi azir chiang ta a heta hian puk muchuakin manlai sa khobiak na hun hlui ni nge ya hriat ani a heng banga ta hian manlai sa kho biak na le lem ziak tam tak mu tur a oma chung zinga chuan ru ro te po mutelin heng ru ro ta hi fit kwa vel zeta sang te ani hlom ani hei baka hian an Sulhnu ni om tam tak soi tur a om tela nima sela van duai thak takin heng athu soi ho hi fin fiana tur chiang tak hriat tur ero a om lo thung ani ole kha tun chuma kan nau theite ani a entu da chunga lom thu ka soye